Feminismustund nummar 15. Latum okkum lesa eitt sindur. Fyrru Kongabók 21, frá vers 1 til 24, í Jesu navn. Og tað bar á eftir hesi tingini, at Nábot Jesreelitti hevði ein víngarð, sum var í Jesreel, tætt við sláttið hjá Ahab kongi av Samariu. Og Ahab talaði við Nábot, sigandi: Gev mær víngarð tín, at eg má hava hann til ein garð av urtum, av tí at hann er nær at húsi mínum, og eg vil geva tær fyri hann ein betri víngarð enn hann, ella, um tað tykir gott fyri tær, vil eg geva tær virði á honum í peningi. Og Nábot segði til Ahabs: Harrin sýti tað mær, at eg skuldi givið arv fedra mína at tær. Og Ahab kom inn í hús sítt tungur og misnøgdur upp á grund av orðunum, sum Nábot Jesreelitti hevði talað til hansara. Tí at hann segði: Eg vil ikki geva tær arv fedra mína. Og hann legði seg niður upp á song sína og vendi burt andlit sítt og vildi einki breyð eta. Men Jesebel, kona hansara, kom til hansara og segði við hann: Hví er tín andi so dapur, at tú einki breyð eturt? Og hann segði við hana: Av tí at eg talaði við Nábot Jesreelitta og segði við hann: Gev mær víngarð tín fyri pening, ella annars, um tað hóvi tær, vil eg geva tær ein annan víngarð fyri hann. Og hann svaraði: Eg vil ikki geva tær víngarð mín. Og Jesebel, kona hansara, segði við hann: Stjórnart tú nú kongadømi Ísraels? Reis teg og et breyð, og lat títt hjarta vera kátt, og eg vil geva tær víngarð Nábots Jesreelitta. So hon skrivaði brøv í navni Ahabs og innsiglaði tey við innsigli hansara, og sendi brøvini at hinum elstu og til aðalsmannanna, sum vóru í staði hansara, dvøljandi við Náboti. Og hon skrivaði í brøvunum, sigandi: Yvirlýsið eina føstu og setið Nábot til hæddar millum fólksins. Og stillið tveir menn, Belials synir, framman fyri hann, at bera vitni ímóti honum, sigandi: Tú gudspottaðist Gud og kong. Og so berið hann út og steinið hann, at hann má doyggja. Og menninir úr staði hansara, enntá hinir elstu og aðalsmenninir, sum vóru íbúgvar í staði hansara, gjørdu, sum Jesebel hevði sent at teimum, og sum tað stóð skrivað í brøvunum, sum hon hevði sent at teimum. Teir yvirlýstu eina føstu og settu Nábot til hæddar millum fólksins. Og tað komu inn tveir menn, Belials børn, og sótu framman fyri honum, og Belials menninir vitnaðu ímóti honum, enntá ímóti Náboti, í nærveru fólksins, sigandi: Nábot gudspottaði Gud og kong. Og so bóru teir hann út úr staðinum og steinaðu hann við steinum, at hann doyði. So sendu teir til Jesebelar, sigandi: Nábot er steinaður og er deyður. Og tað bar á, tá Jesebel hoyrdi, at Nábot var steinaður og var deyður, at Jesebel segði til Ahabs: Reis teg, tak til ognar víngarð Nábots Jesreelitta, sum hann sýtti at geva tær fyri pening, tí at Nábot er ikki á lívi, men deyður. Og tað bar á, tá ið Ahab hoyrdi, at Nábot var deyður, at Ahab reis upp til at fara oman til víngarð Nábots Jesreelitta, at taka hann til ognar. Hoyr nú. Og Harrans orð kom til Elisa Tisbitta, sigandi: Reis teg, far oman at møta Ahab, kongi av Ísrael, sum er í Samariu. Sí, hann er í víngarði Nábots, hvagar hann er farin oman at ognast hann. Og tú skalt tala inn at honum, sigandi: Svá sigur Harrin, hevur tú dripið? Hevur tú dripið? Og eisini tikið til ognar? Og tú skalt tala inn at honum, sigandi: Svá sigur Harrin, í tí plássi, har hundar sleiktu blóðið á Náboti, skulu hundar sleikja blóð títt, enntá títt. Og Ahab segði til Elisa: Hevur tú funnið meg, o fíggindi mín? Og hann svaraði: Eg havi funnið teg, av tí at tú hevur selt teg sjálvan til at virka ilt í eygsjón Harrans. Sí, eg vil føra ilt oman yvir teg, og taka burt tína eftirkoming, og vil skera av frá Ahabi hann, sum míður móti vegginum, og hann, sum er lokaður inni og eftirlatin í Ísrael. Og eg vil gera hús títt líka sum hús Jeroboams, Nebats sonar, og líka sum hús Basja, Ahia sonar, fyri tyrringina, við hvørji tú hevur tyrrað meg til firtnis, og hevur fingið Ísrael at synda. Og um Jesabel eisini talaði Harrin. Sært tú? Aftaná. Fyrst um Ahab, so um Jesabel. Og um Jesabel eisini talaði Harrin, sigandi: Hundarnir skulu eta Jesabel við Jesraels múr. Hann, sum doyr hjá Ahab í staðinum, skulu hundarnir eta, og hann, sum doyr í akrinum, skulu fuglar luftarinnar eta. Amen. Soleiðis ljóðar Guds heilaga orð í Guds bók, føroysku King James. Ahab er blivin kongur í Ísrael. Tað stendur beint áðrenn her, tá ið hann kom til, at hann virkaði meira ilt í eygsjón Harrans, verri enn allir kongarnir, sum høvdu verið undan honum. Hann var verri enn nakar. Men tað stendur ikki akkurát um, hvat hann hevði virkað, uttan tað, at hann legði tað afturat øllum syndum sínum, at hann tók til konu Jesabel. Hon hevur verið ræðulig, henda konan. Ræðulig. Og hvussu er hon? Ahab, hann hevur hug at keypa ein víngarð, og tann sum eigur hann, hann sigur nei, hesin er Nábot, hann sigur nei, hetta er arvurin hjá fedrum mínum, eg fari ikki at lata hann burtur. Nei, tað vil eg ikki. Nei, eg vil ikki. Og so er Ahab dapur, og Jesabel spyr: Hvør er so dapur? Tí at so sigur hann, hvat er hent. Og so sigur hon: Hatta skal eg nokk ordna. Men hon sigur ikki við hann, hvussu hon ordnar tað. Hon bara ordnar tað. Hon skrivar brøv í hansara navni. Í hansara navni. Hon hevði einki navn sjálv. Hon hevði ongan myndugleika sjálv. Hon gjørdi tað í hansara navni, við hansara innsigli. Hon misbrúkti hansara myndugleika. Hon var undir honum, men hon var so frekk, at hon reis upp og misbrúkti hansara myndugleika. Og skipaði fyri øllum møguligum, skipaði fyri steiningini, altso við lygivitnum. Vitnir, sum lugu, nøkur Belials børn, nøkur Satans børn, Satans ungar, lugu ímóti Náboti, at hann hevði gudspottað Gud og spottað kong. Tað hevði hann sjálvandi ikki gjørt. Og hann bleiv steinaður og borin út og jarðaður. Og so kemur hon bara heim og sigur: Veitst hvat? Nábot er deyður, far oman og tak víngarðin. Og tað ger hann so. Men hygg, so kemur eitt orð til Elisa, profet, frá Harranum. Og hann fer, hann skal fara og møta Ahabi og siga: Hevur tú dripið? Hevði hann dripið? Hann hevði ikki dripið. Hann var bara dapur, men hann hevði eina konu afturat sær, sum hann var eitt við, sum hevði dripið í hansara navni. Og Gud roknaði tað sum hansara synd. Hoyrir tú, hvat eg sigi? Hann bleiv dømdur fyri tað. Tað stendur einki í tekstinum um tað, at hann visti av tí eingong. Hann fær bara at vita tað, at hann er deyður. Og far nú oman og tak tær víngarð hansara, hann er deyður. Og tað ger hann so. Men hann bleiv dømdur fyri tað. Tí at kona hansara, sum hann er eitt við, tey eru hvør, tey eru, hann var yvir henni, men tey eru eitt, maður og kona eru eitt, hon hevði gjørt í hansara navni. Hon hevði misbrúkt hansara myndugleika, og hann bleiv dømdur fyri tað. Hann bleiv dømdur fyri tað, áðrenn hon bleiv dømd. Hví? Tí Harrin tekur sær altíð av høvdinum fyrst. Eisini tá ið Gud byrjar at døma jørðina, so dømir hann kirkjuna fyrst. Guds dómur byrjar í Guds húsi. Og hann er strangast við tey, sum hann hevur nær sær. Tað stendur hjá einum av teimum lítlu profetunum. Eg meini, tað stendur hjá Amos. Gud er mest strangur við tey, sum hann hevur havt nær sær. Tað er hann. Teir, sum bara snakka um náði og ongantíð um strangheit, teir eru ikki nær Gud. So kemur dómurin oman um, oman yvir Jesabel. Og um Jesabel eisini talaði Harrin, sigandi: Hundarnir skulu eta Jesabel við Jesreels múr. Og tað hendi so. Hundarnir sløktu hana. Tí nakrir menn, tá ið kríggið kom, so teir blakaðu hana út úr einum slotti. Hon datt, hon splattaðist, og hundarnir ótu hana. Tað gekk út, sum Harrin hevði sagt. Sært tú? Ahab var kongur. Hann hevði myndugleikan. Hann hevði innsiglisringin. Innsiglisringin. Men kona hansara, hann hevði eitt asinevn konufólk afturat sær, ein reyðsokkað djevul, sum misbrúkti hansara myndugleika. Hon var nógv verri enn hann. Hann var ringur kongur. Misfata meg ikki. Men tað stendur, at tað ringasta, sum hann gjørdi, tað var, at hann tók hana til konu. Tað stendur, hann gjørdi tað upp um allar syndir sínar, at hann fór og tók Jesabel til konu. Hvar er tað, tað stendur? Tað er eitt sindur framman fyri her. Ja, tað er í Fyrru Kongabók 16. Vers 30, Fyrru Kongabók 16:30: Og Ahab, Omris sonur, gjørdi ilt í eygsjón Harrans upp um allar, sum vóru undan honum. Og tað bar á, sum um tað hevði verið eitt lættisligt ting hjá honum at ganga í syndum Jeroboams, Nebatssonar, at hann tók til konu Jesabel, dóttur Etbaals, kongs av Sidoniarunum, og fór og tænti Baali og tilbað hann. Hann tók sær eina heidna konu, eina ringa konu, sum tøldi hansara hjarta til at tæna avgudum. Tað er hon, sum ger hetta her í hansara navni. Hetta er kavheiðin fanaskapur, sum gongur fyri seg her. Djevulskapur. Og hon drepur í hansara navni, men hann blívur dømdur fyri tað. Tað er poengið, tað er tað, sum eg vil siga tær. Men hann blívur dømdur fyri tað, sum hon ger í hansara navni. Hví? Tí at dómurin rakar høvdið. Tí er tað so alvorligt at vera høvdið. Tað er ikki uttan ábyrgd, at maðurin er høvdið. Hevur hann eitt asinevn av einari reyðsokka heks afturat sær, sum ger bæði líkt og ólíkt í hansara navni, so svíður hann fyri tað. Hann blívur dømdur fyri tað, og tí næst hon. Legg merki til, hann blívur dømdur fyrst fyri hennara syndir, sum hon hevur gjørt í hansara navni. Og so blívur hon dømd fyri tað, sum hon gjørdi í sínum navni. Tí hatta hevur við myndugleika at gera. Hon mátti brúka hansara myndugleika til at gera tey tingini. Tí hann var kongur. Drotning hevði ongan myndugleika. Hon var sjálvandi drotning sum kona hansara, men hann var kongur. So hongur hetta saman, ger so væl.